Malawi Brief. Akunduna ona zachilengedwe komanso bungwe lomwe limayang'anira zachilengedwe afika ku komiti imene ikupanga kafukufuku wa chomwe chikuchititsa kuti factory yokonza fertilizer ya Napoleon Dzombe ikhale mpaka pano isanayambe, ndipo iwowa akupereka zifukwa zawo zimene anayimisira ntchitoyi ndi zina zotero. Chair, ndikuthokozeni pondipasa mpata kuti ndiyankhe ndifunse mafunso. Koma ndimati ndipemphe kunena kuti chinthu ichi chikutsatidwa ndi anthu akumuzi. Afuna amve mvemvemve chimene chachedwesa kapena chimene chachitika pa factory imene. Ndiye ndikanakonda mukamayankha mafunsowa mutiyankhe muchichewa kuti munthu wakunsanje wakuchitipa amve ndipo akusatiranso zimene zikuchitikazi chifukwa ndi atolankhani mommuno. Ndiye chonde mutipempheni a PS mutiyankhe mchichewa. Funso langa ndilonena kuti andimwavomera kunena kuti kuyambira pamanayamba project iyi March mpaka mu June I think munatha almost 9 months musanamve kwa developer kapena ina a company. Ndipo pomalizira somavomera kunena kuti chimenecho chinachedwesa kuti ntchito ipitirire chifukwa aina akewo anakhala 9 months osachita chilichonse. Ndiye ndimafuna ndifunse kwa inu kunena kuti munachimva bwanji kuti 9 months musakumva chilichonse kwa anzathuwo amene ainaka a company. 9 months sichinakhale kwa inu kuti mukanapitanso nkubwerera kwa iwo kuti kodi chikuchitika ndichana anzathu tangoona kuli chete. Inu ngati amene ndithu mumanthandizira munthuyi kuti pa zonse zimene ulangizi upangiri wanu zonse zimene mumanthandiza ndi inuyo sichikanabwera kwa inuyo kunena kuti mupite kwa iyeyo kunena kuti kodi tili pati pa ntchitoyi. Ndikuona kuti munangokhala 9 months palibe chilichonse. Ndiye ndimafuna mutiuze kuti chinachitika ndi chani 9 months kungokhala. Funso langa ndi limenelo. Zikomo. Zomwe wambira chair. Of course funso loyamba lero lafusidwa kale ndi co-chair kuti after taona ma delays kalondolondo wawo analotani. Mafuna ndimve pamenepo koma afusa kale chair. So my other question is director, throughout your presentation mumachula pafupi za critical issues komanso ma red flags. Koma simunatifotokozere kapena kupanga identify mwatsatani kuti ma critical issues iwo kapena ma red flags iwo ndi ati. Popeza komiti ino kupanga kalondolondo kapena kafukufuku woti chimene chachedwetsa project yabwino ngati imene kuno ku Malawi ndi chani. Ndiye mwina komanso ma red flag iwo mutabweretsa ku board yanu anayankha kuti chani kapena anakuthandizani bwanji. Critical issues komanso ma red flags iwo zikoma kwambiri. Co-chairs zikoma kwambiri. Anthu akasungu central afuna nonso afuseko mafunso mwachidule kwambiri ndi mwachangu. Bwana director, bwana PS, ndimayang'ana annex yanu kapena kuti ndandanda wa zinthu zimene mumafuna kuti munthu afikire kuti akhale ready for licensing or ready kuti apite ku board. Zinthu zimene ndikaziyang'ana zikumakwana 17 ma boxes amenewa. Pa zinthu zimenezi company imeneyi ikuoneka kuti zinthu 13 zinadutsa mu milingo yosiyanasiyana. China chimene mwachika green ngati kuonetsa kuti zili bwino. China chimene mwachika yellow kuti chofunga chigwiridwebe. Ndi china chimene mwachika red kuti izi zikonzedwe. Za red izo zilipo 4, za green ndi za yellow zilipo 13.
akanakhala mayeso aku primary tikanati munthu wakhoza, koma poti zinthu zachilengedwe ndi moyo mutiunikira ndimi. Tikaona pa bracket imene lero nkhani imene timacheza ndi anthu ena mamawa inaoneka ngati amanga nthenje, ndi nkhani ya ownership imenenso inu mwayipanganso apa kunena kuti ndi red flag, ikufunika clarity. Ndimafuna ndingodziwa kuti pamene zinthu zililipa, in your opinion komanso as profession, kodi akampani imene yafedereza tingathandize bwanji kuti zinthu zimenezi zichitike, amalawi athandizike? Nkhani ikumakambidwa ngati wina walakwitsa tikuloza nazala, koma nkhani yayikulu ndionena kuti anthu ali pa paniki, akufuna thandizo la federeza ameneyo. Nde funso langa ndionena kuti mu experience yanu tingathandize bwanji ndi nkhani ya lands ownership ya malo. Nkhani ina yayikulu so imene inakubwerapo apa ndayiona ndi ya legal compliance imene mwayikaso kuti ndi ledi kwambiri. Basis yake ndionena kuti kumanga anayamba kumanga zinthu zina zisanaloledwe. Ngati munthu ndikugwirizana nawo kuti amenera kutero, chifukwa pa 9 months akanakhala sanamange china chilichonse, tikaona mitengo ya simenti, matransport, china chilichonse, even production cost yawo imene anayipanga project kuti azamangira chinthu ichi, you could afford off balance, sizikanagwira. Komanso tikaona mmene timacheza ndiwo ananena kuti supplier wa equipment imene munayiona ija anawapatsa deadline kunena kuti ali ndi nthawi imene angabwere kunoku kuzapanga store ndi kubwerera, koma ngati zingadutse pamenepo ndiye kuti kwinakonso zikhala zikupanga attract ma cost. Kodi zinthu zimene tili nazo pano pa mavuto amene tili nawo, inuyo ngati boma lathu, bungwe lathu la Malawi, mungapangepo chani chothandizira kuti zinthu ziyendezi far and beyond zongoloza kuti apo ndipofunika kukonza, apo ndipofunika kukonza? We had COVID-19, kunabwera mankhwala osiyana-siyana, a lot of compliance issues were skipped chifukwa inali nthawi ya emergency. Tikuona songa ti Malawi pano pa nkhani ya federeza tiliso mu emergency, timafuna thandizo lanu. How can you come in and guide? Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri macheya athu powapatsa mpata anthu akwambonalika ndi kwamaliri kuti ayikepo mlomo. Panali kalata imene inalembedwa pa 3 mwezi uno, koma kalata yalandiridwa dzulo. Timafuna tidziwe kuti chachedwesa kalata kuti ifike ndi chani. Komanso malo aja anapanga lizi cha ma 70s ndi anapanga misplace mapepala, which means anapanga lizi kuboma. Inuyo kusi munachitapo chani mwina kupanga konzati mwina akulanzi kuti munthu athandizike mmene anene anzanga wakuti Malawi ali pa emergency. Pa page 2 ndi 5 mwanena ati another regulator ndi ndani? Zikoma kwambiri. Nsanje Central. Thank you, co-chairs. Firstly, to appreciate the report from the ministry and the authority. My concern has been on the other side being addressed by my colleagues. That is on kuti malamulo oti munthu asayambe kumanga factory asanapasidwe license aphwanyidwa. Kwa mecha kwambiri choti malamulo limaphwanyidwa inuyo mukudziwa. For the more small picture mnapitako madziwa kuti munthu akutani akumanga. So funso line ndoti do we need this provision of the law? Ngati opanga enforce piece of legislation yo akuona ikuphwanyidwa tikuivomera, ndiofunika kapendo safunika? Was there any alternative? Panali njira ina yake kuti munthu chakanapitiza kumanga koma mwina ine legal way kuti tapata thandize at that point in time, instead of appreciating kuti munthu akuphwanya lamulo ife nkumavomereza. So ngati ine opanga lamulo ndapanga lamulo ikuphwanyidwa, I think something is wrong. You cannot justify kuphwanya lamulo. Papakhale njira ngati mukudziwa kuti pofunika china chake emergency pamakhala provision yoti mugwise ntchito
kuti munthu uja agwire ntchito yake within the legal framework. So that was my first issue. Kuti tikuona kuti ma officers were able to know, but they decided kuti tiphwanye lamulo mosapanga kuchina chilichonse kuti amuthandize. Funso lachiwiri pa impact score matrix zimene zasalira zambiri zikukhudzana ndi workforce, kuti mukukayikira kuti security safety yanthu idzakhala bwanji, and those issues will come into play factory ikatha kuti Ministry of Labor want to issue a workplace certificate. Those issues will come into play. Are we not heading towards another delay in issuing a certificate for operation so far? Because without that certificate, that factory will not be operational. Do we need another inquiry at that point? What are we doing now together with the Ministry of Labor to address all the issues so that we support the developer? Kuti nkhani iyi kamafika kumapeto factory zakhale kuti ikuyamba kugwira ntchito palibenso ma issues ena. Lastly, co-chairs, ntchito yonseyi amene amagwira ndi ma consultants amene ali listed by MEPA. These are list of consultants that they have approved. Ndetaona kuti amabweresa ripoti, nkubwezedwa, bweresa ripoti, nkubwezedwa, kubweresa ripoti, mpaka na zina kufika kumapeto huku. What does that tell us? Because ngati munthu munena kuti uyu ndametu uzo kuti akapanga zoyenerera, nimembezera kuti akapanga address all your issues, akamabweresa ripoti ndekuti abweresa ripoti yolondola, so iza kuti sipakhalaso delay in terms of how many times somebody submits the report. What does that say to us? Thank you, Chair. Thank you. I'll take the last two. Also, let's go to them. They respond first before we take another set of questions, because there are many. Thank you. Over to you, PS and DJ. Zikomo kwambiri acheya athu nonse komanso komiti yonse chichewa tiyesera chikamabenthuka mutikhululukira. Zambiri anthandizaso anzanga mutinafunsidwa kuti nchifukwa chani panatha miyezi 9, nchifukwa chani munakhala chete. Sindikuti tenga masulire motani, komano udindo wathu ngati minister komanso ngati MEPA ndi regulator. Aliyense amene akufuna apange chitukuko ku Malawi timayina kuti tizimulangiza kuti mutere. Ndipo timamulangiza kuzera mwa consultant amene developer amasankha yekha pamayina amene amapasidwa. Chifukwa tikanakhala kuti timapanganso ndifeyo a minister kapena MEPA kumusankhira consultant, bweziso uli mlandu so wakuluta munamupitisa uyu ndi amene akuchedwesa. Nde atapasidwa ma terms of reference kuti akapange ndi consultant uja, udindo wathu umakhala kuti timudikirire. Nde ndinene pano kunena kuti ma Asia amasiyana. Asia ena mwina within 3 months makhala tumathana nayo kutengera ndi zimene afuna kupanga. Pali ma Asia ena amatha kutenga mwina so 3 years akuyendabe, amatha kuyenda ma phases. Chitsanzo anzathu awafuna kuti kumbira rare earth alongosola anzanga anamba kalekale zikupitirirabe chifukwa chimakhala chinthu icho chili complex. Nde mwina market maadikira kuti mwina consultant wawo waona kuti chifetereza ndi chi complex factory akuyena kuti apange zinthu azizukute asanabwere. Kuopa kuti ngati tikupita azati panga accuse kuti kumwatipa sa consultant nde mukubweraso mwina bwezi pano tikuyankhaso mlandu wina, koma ndimangofuna ngongosola kuti zimasiyana in terms of level of engagement amene akupangayo kuti zikhala motani. Tinafunsidwa kuti mutaona ma red flags mukupanga bwanji. Ma red flags tinazaonano atapanga submit pa 17 June. Tinazanena ku parliament committee athu kuti tikuyembekezera yankho pa 15. Anadusa pang'ono anazabweresa pa 17 June. Chaka chomwe chino. Mpamene nunu titazukuta ichi mukuchiona apachi. Mpamene timaona ma red flag kuti apo palicho. Ndipo tikatero sitimauza kuti company alephera. Ayi, udindo wathu ndikuwauza kuti taonamo izi, zabwino ndi izi, za green ndi izi, za red ndi izi, konzani mutipaseso. Process imene talongosola apayi. Akakonza mpamene tikupereka good news kuti board imene inakumana dzulo tali nano kuti approve ngakhale pa itiwiri titatu, koma panopo ngati boma
tikhoza kunena kuti chinthuchi chikhoza kutheka. Mangofuna kuyankha pamenepo. Ndiyankhepo funso limodzi ndisanapasira anzanga anatifunsapo ena ake kunena kuti mwanena kuti and other regulators. Others ndiyati. So anzanga alongosola koma tikamakamba Asia reports through the consultants pamakhala anthu osiyana anachula kuti amaina kukhala pa technical level amaina kukhala 11. 4 ochoka mbodi awa ndi chair chabe ochoka mbodi ndi 7 independent. 7 ajandamenta chula chakuti ngati munthu akukamba sa fertilizer ndikuti ifeyo ngati mepa ngati unduna tipeze expert wa za fertilizer kaachoka kuchitedze kaachoka kwa vumbwe wamadzi akhale menemo walanda akhale menemo timakhala ndithu different people kuti chinthu chatika mamulangiza munthu chikhale ndi upangiri wa ma experts nde ndipangana ngoti others komano atha kupereka in details. I think in Sanje Central munena kuti munthu waphwanya lamulo mukumulola nde titani chinthu chitika nakhala kuti tagwesa mwina bwezili pa mlandu waukulu kuposa umene mwina tili nawo lero. Komano anapanga contravene mu September asanapangenso submit ma issues ena ndi ena. Koma chifukwa cha public interest ya fertilizer imene anacholapo ena kufunika ku fertilizer tinaona kuti mwina tizaona ndi mene zikhalire komano tinayi ndi mphamvu ndi ulamuliro ogwesa chimene chocho chifukwa chinaphwanya lamulo. Mwina kudzera mwa mpando munaonapo titakatseka Prescan kutseka chifukwa kuti yaphwanya malamulo koma tinaona so public interest. Koma for your information my engineers investor huyu anagwesa chimenechi kufika pa half. My engineers kuti it's not compliant ndikuwagwesera koma sina liboma sina limepa koma mwina tikana kapondapo ifendu kugwesa mwina bweziso ili mulandu komano tivomezana nanu kuti we looked at public interest kuti mwina tizaongolera zina ndi zinazo ichi chikupita chonje komano ndipereke kwa DG kenaka kwa achilima muonjezere mwina ndi mwinamo malinga ndi mene tafusidwa mafunso ku nyumba ino zikomo chair. Zikomo kwambiri PS modzera mwa chair ndiyankhe funso la Lilongwe Kamphuno nafunsa kuti panali ma critical issues kuti ma critical issues amenewa ndi ati. Ma critical issues anatuluka pa submission yomwe tinayiona pa 22 May. Chachikulu chinali madzi omwe azachoka ku factory pachoti factory kupanga ma fertilizer oti makhala ma chemicals kapena titi mankhwala okuti ndi moyo wa munthu umusokoneza mapapo umusokoneza kupuma kwake komanso kuti munthu akhoza kukhala ndi ana patsogolo. Chachikulu nchoti moyo wa munthu suzakhala ukuyenda bwino. Tikamati munthu tikuyambirira omwe akugwira ntchito pa factory pa kamati omwe azagwira ntchito pa factory pa ndi anthu ali madera midzi yoyandikana ndi pomwe factory iyi ikapangika. Ndi ma red flags amenewa anatuluka kwambiri pa submission ya May. Ndiyo mwe tinauza kuti pa zomwe mukaona izi zinthu number 1 kuti zikonzedwe. Submission ya June zinthu zimene zija anaziwunikira kuti tizayika madamu oti azizatsukuluza ndi kuchepesa ululu wa madzi omwe akutuluka mu factory kuti asaononge chilengedwe komanso asayike miyoyo ya anthu pa chipsinjo. Nkhani ina inali ya utsi omwe uzatuluka mu factory kuti pa design sanayikepo zimachumni. Kuunika kwathu kumakhala kuti utsi uja ukamatuluka timadziwa tonse munthu ukayatsa moto utsi umayenda pa ground ndikumapita mwina ngati manyumbamu kwa neba kumasokoneza anthu ena. Ndi nkhani yoti pakhale chumne imayenera kukhala yayitali bwino 20 meters kuti utsi uja uzapita mlengalenga. Mukawutulutsira pa height manager umapita mmalere sumatsika ndikuopseza miyoyo ya anthu omwe ali pafupi ndi malowa. Chumne yomwe ikuoneka pa picture yo height yake si yayikulu kuti utsi uja uzapita mmwamba ndoti uzatsika. So kuunika kwathu kunali kuti zinthu izi zikonzedwe ndipo tikaunika choncho amene kuti engineer aziyike no pa design kuti akamba umanga zikhale kuti zinthuzi azikonza kale. Nde pa 22 May ma critical issues anali amenewa kwamene amazaperekanso titawunikira ma issues amenewa anali atakambapo kuti tipanga chonchi. Matrix yomwe tinaonetsa kumapeto yomwe ikuonetsa kuti pa zinthu 17
zinthu 13 azikonza, imeneyo ndi ya Juni. Ya May panali zinthu chachikulu makamaka ma critical issues ndatchulawa. So iyi ya Juni yomwe ili pa 13 ndi yomwe yadutsa pa 26 July ku technical committee ndi ku board pa 14 July. Chifukwa choti zinthu zija zatsikano to 13. Matrix imeneyo ndi ya Juni. Kwa matrix ya May inali ndi ya critical izopseza miyoyo ya anthu kuchokera ku madzi otuluka ku factory ndi mpweya otuluka so ku factory. Mundilole ndipite ku funso la kalata yomwe analandira yowaunikira kuti technical committee yaganiza motani kuti kalata iyi inalembedwa pa 3 July koma ayilandira pa 12 kapena 13 July. Committee itakumana pa 26 June. Masiku otsatira inali kuti anyamata athu ndi ife tilembe zonse nkuzika pamodzi zokuti tiaunikire, koma mmene timalemba zimenezo consultant tinayankhula naye kale. Ndi kalata mmene wapita anali atauzidwa kale kuti submission yanu ya pa 17 June yadutsa, koma mudikire kalata yomwe tikutumizireni yowunikira zonse monga malamulo kuti zinthu zimene kukhala zitalembedwa. So ngakhale ayilandira pa date yomwe ayilandira koma anali atadziwisidwa kale. Ndilekere pamenepo ndi mafunso omwe anatsala pa list yomwe anafunsira. Is there anything remaining? Yeah, yes. I think panafusidwa ndimafuna ndichite clarify pa ma red flags alipo angapo including ma project ena mercury, use of mercury, cyanide and so on, but ma red flag tingapo kwa mafuna ndingonjezera kuti so paliso ma green flag and those help us kuti so tipange decision final. Ma green flags ikaka project yoti is supported ndi boma, it is responding to development agenda, pali zinthu zingapo zimene timaunikira kuti tikamachita way final scoring as a group, sikuti ya munthu mmodzi koma timanga anthu osaja ma sector osiyana timakhala ndi ma flag amene. Apapa red flag inakula kwambiri ndi ya land ownership, ndi hazardous waste. Tinaisiabe as ena kana chwa wananona kuti skip. You will notice kuti this has passed. Even May budget, sikuti chwa ena timachita to cancel there and then. Kuti these red flags are just too many. Stop it. No more attention to project. Koma ma red flag anatuluka, and yet we still submitted. Would you please correct these things? Kuti red flag is as kale amba. As of now, ngati mnaona that matrix, the legal compliance is still a red flag. In particular, about operation before licenses and also ownership not being very clear. Koma we have still passed it. Zina zinzoti can be addressed as we move on. In Mauna Ngati we are being very proactive. We have seen green flags in this project, and so we have not stopped it. Mudati Mwafuse, when we visited the factory, we talked to many. Nobody from MEPA came to say, stop, because you have no license. We could have done that. It's a major structure, a lot of investment, and yet MEPA could have gone to give them a fine, or even to stop them from further operation. Komatimao nakuti panima green flag gambirimbiri, and this is a very important project. We are allowed to discuss. And so I thought I should Zambia akambagale my colleagues. Thanks very much. Ndi mmenemo mmene zikuyendera pa nkhani imeneyi ya factory ya Napoleon Zombe amene kufikira mpaka pano ntchito zawo zofuna kuyamba kupanga fertilizer sizinayambe, ndipo m'mawu mwawo iwowo alankhula kuti kuboma ndi kumene ukuchedwesa zinthuzi, madongosolo akuchuluka. Apanso ndimene tikumva akuboma komanso bungwe limene limayang'anira chitetezo cha chilengedwe. Mwamva bwino lomwe ndi timafuna tikumveni inu mbali yanu kuti kodi maganizo anu pambuyo pokumva mbali ziwiri zonsezi ndi otani.
perekani maganizo mu comment section momwenso tikhale tikutsatira bwino lomwe chilichonse chimene mungatiuzecho. Pitirizani kupanga subscribe, like, share komanso comment mmene tanenera muja kuti tikhale tikuyendera limodzi. Makoma nonse.